Hanyo salero lai. Kobok yo pacik mari, ha. Bana babuek mah. Basangajo bana aku datang ka dia buek siang hari kan. Ayo, paten salon tu. Eh, masa saya dah samo di Ican lah. Mana Ican, Bang? Ican tu urang sekarang ladang eh tu. Lain lubuak, lain ikan, lain padang, lain bilalangnyo. Oh, lain episode, lain curito, kami kabakan sanang lah sanak manontonnyo sanak ei. Totinggakan episode nan kaduo, kini masuak bagian curito nan katigo. Masih dalam curito Kurena Rantau ko, agaknyo untuang ka jadi hiburan dek nan basamo sanak ei. Ado wakatu maso itu, angin tido, ujan pun tido. Tibo-tibo sajo urang sakuliliang mancari Ican, antah apo kok malah nan tajadi. Suok kida urang nan lalu singgah di Pangke Anto Baro tu agaknyo. Ican juo nan urang tanyokan, manjadi tando tanyo dek Anto Barau dalam ati. Ruponyo si Kalek nan baulah, mambuek urang sadonyo salah sangko. Pandai bana mambuek asuang jo pitanah, mangko di sinan tumbuah salah sangko sanak ei. Kok nan buruak tolonglah dibuang, oh, nan elok sajo nan ka dicontoh. Kok dirantang namuahnyo panjang, samo disimak sajo jalan curitonyo urang banyak ei. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eh, ibo dah. Sehat, Ral? Alhamdulillah, sehat, doh. Alhamdulillah, sehat. Duduak dulu, Ral. Ati tu. Kasih tu. Dari ma, Ral, ko? Kok agak sasak bana bantuak ko? Anu, cari si Ican tu, ah. Ado nampak Ican dak? Indak ado nampak, Ral. Tapi Ican ko lah banyak urang cari. Itulah, aku lah barari cari, banyak urang carinyo. Sabanta ko dari ma urang nak mancari Ican ari. Yo ndak basungguah doh, lah lamo dah sungguah Ican. Ko dari ma dah ni? Ndak ado kan cari Ican tu tadi. Kian kamari cari. Kan lagu tadi tu sudah tu. Iyo, kalau ado nampak-nampak si Ican. Ndak ado nampak doh. Kalau sehat-sehat tu, eh? Alhamdulillah sehat, ah. Kan sehat, ah. Alhamdulillah sehat. Badendang lai taruih dah. Oh, kok badendang taruih, awak patang mambuek saluang baru dah lah. Ha, tu lah cubo dah lah, kok lah rancak. Iyo. Aku saluang tu ko? Iyo, patang bana mambuek. Sangajo bana aku patang ka dia buek siang hari kan. Iyo, patang saluang tu. Tu lah cubo ambuik dah lah, kok lah namo penting. Anto rendang, eh? Aja deh. Awak kan itu deh. Lah jodoh alkohol tu awak basanang. Ajo lah banda sapuluah tu ciral, yo. Kiro-kiro pukua 11, badapo ombak di lauik, di pantai bana sapuluah. Den pandang dunia sangaik laweh, takah dek badan lah tapawik, tapaso iman den patakuik dah lai. Wow. Sapuluah jando sapuluah tapian mandi rang mudo-mudo. Lai nyo iman dapek taguah, ka badan pulo mangkuiknyo Tuan. Wow. Yo. Apa sanuang, Rang? Padiah sanuang. Oh, iko. Iko yo ndak lalok malam nyo ko, Dang, mambuek saluang ko. Apo dek kabek ko? Iyo, dek mangabek yo. Kalau nyo dek pacah, Dang. Oh, pacah. Iyo. Tapi bunyi mantap. Mantap bunyi, ya? Ya. Abah, pai pulang rayo, Abah. Kalau sehat-sehat badan, insya Allah pulang rayo. Insya Allah, mudah-mudahan. Iyo. Ada rezeki kita kampuang. Ah, kali-kali pulang. Insya Allah pulang. Ini ndak usah panjang-panjang, saluang, paruik sadang anu. Oh, iyo, Rang. Kalau baso kan? Alhamdulillah, Rang. Oh, iyo. Lah makan pagi tadi? Lain, lain. Jadi, Rang. Nah, itu dah tu. Bawa tinggal lah sebentar lu ni. Ah, jadi dah. Kamana lah? Saluang, saluang mau tinggal lah sebentar. Jadi. Saluang nak bawa. Iyo, iyo, iyo. Tapi kan cari ican. Oh, cari ican, ya, siap. Datuak, baliak lah, Datuak. Ah, iyo. Yo, makasih. Yo. Tuh, yo. Assalamualaikum. Salam. Ah, tu. Eh, hei. Ah, baru sampai. Alhamdulillah. Dari mana kau? Iko mancari ican ado, Pak? Indak ado nampak. Ado apo lah? Ado paran. Pulau batigo urang, urang mancari dari tadi. Mangkawik lah mancari lo kamari. Ado urang lah dari tadi lah kamari lo mancari. Inilah main lo. Aku lah karajo. Kama ko lah. Walah lamo dah. Ah, itu dah. Itu lah, awak tanyo lo ka sapo, ka kakak tu. Pado apo ko tibo tu, telepon buat dia. Eh, Din! Doh, awak. Eh, kama ko? Dari Dacan dah. Urang bana sabuah, dah ado dah kat teh, teh tu. Eh, ko pitih jo ndak ado. Ndak ado dah pitih. Pitih ni ndak, ko pitih setoran se 2.000. Ko ndak ado dah pitih 20, Honda dah, salang ko yo tabai buah bana ni dah. Paralu bana tu. Paralu bana ni dah. Dah, oh. Tapi jangan baliak ka bareh dah. Dah. Tapi baliak deh. Dia punya Honda dah, tak luang. Paralu bana. Ha, tu. Ada. Ya. Salam alaikum. Yo. Eh, sehat, Kak? Eh, sehat, sehat. Alhamdulillah, Kak. Ah, itu nampak sehat. Akak bang ni, Kak? Alhamdulillah, sehat. Sama, sehat. Aduh. Iko lah banyak urang mancari sajak patang. Gilo lo, Kak, dang otak. Eh, sabanta ko ado urang mancari tadi pagi lah kawin. Kawin? Yo. Tadagak ado nah. Urang nan biaso nan pueh den, Kak, tadagak den. Tadagak tu ndak baa doh. Ha. Den ndak ado apo-apo jo urang. Ndak apo-apo. Kana den nah. Iko jo, salah-salah awak urang ko. Nah, urang nak bia pitih ni, pandai balangkah hari ni, pandai balangkah. Mancaliak, kalau urang mangecek, mancaliak dak ka dapek. Nah, ini emosi kak lah, udah capek dah, eh, ko. Nah, iko pun masalah. Di Jawa ko dibawa santai. Lalu, kalau niniak mamak nak mancari, ha, itu yo paralu ka apo nah, cameh. Iko putiak-putiak urang tu mancari lah, eh. Kalau dak tu mancari, ado paralu, yo ado paralu, ado bisnis lah itu. Kalau bisnis mungkin, beda ko ado nan lain beko. Cuma awak ko bajaleh-jaleh, urang. Urang mancari awak tu, tando ado paralu mako urang cari. Ado nan ado nan mungkin pakai WA nak pakai. Tadi dak dapek jaringan. Pulsa ado bali ko doh. Payah. Liek babangih, Kak. Capek bae dinyo. Den babisnis, bisnis lah. Bisnis iyo lain bisnis, tapi nan iko urang nan mancari ko agak lain tampaknyo. Eh, urang tu nak masuak Merdeka lo, ko kak bagabuang lo jadi Merdeka. Ni anak satu lo, Kak. Sambia manilantang, nilantang, pitih masuak Merdeka. Hah? Ati urang tu mancari, yo lah. Ndak cayo kak nanti lah. Den pai lai. Ndak cayo. Ndak nak raja. Ndak ka manyasak. Aku model iko ko iyo. Dah lah. Cayo, Kak. Eh, jangan ganti. Dah, sikit dah. Kawan yang di Bandung tibo. Yo, iko kapalo urang tasangkuik. What? Aja tak karek abu, eh. Yo, iko panjang ko, ah, panjang. Dia lo, apa? Sobok je urang kini, dah. Di Bandung. Di pangan aku urang ko, ah, sikit nak urang, ah. Ko tu? Ndak itu, nak awak tanyo sikit, capek lah. Iko laki kiro nak masak kiro. Mana, mana? Ado nan mancari lah tu. Ondeh. Tak ado, Piang. Untuak ajo, Piang, lai. Untuak apo, Piang, lai? Ondeh nak manghiduik aki yang kadang kini. Ah, beko lah, beko lah, duduak lah dulu, duduak lah dulu. Beko di itu dicari. Untuak apo kunci tu, tanyo? Weh, itu kunci anak yatim tu mah. Tak buliah dah. Eh, ndak usah. Ndak usah dah. Jan, weh, buka-buka lah, lai. Iyo, jan buka-buka lah, lai. Hei, aduh, anak kau. Hei. Ado kunci negara ando nampai. Sampai ka ma kalek lah kau? Aduh, ka manga lai. Dia ndak ka mancari Ican lo. Ican Gapuik tu? Yo, dia nak cari inyo lo. Ha, yang cari inyo. Nyo, kaba-kabanyo bakulih jo bini Pak RT. Ado itu sih, sikit. Wih. Aduh, sini lagi. Itu kaba ni nah. Bakulih jo bini Pak RT tu. Iyo, dak sini nyo bakulih nah. Aja iyo dak ado apo aja lah. Dia pasti Padil cari inyo tadi, kan? Yo, Padil kayo. Ah, jadi Padil kali nah. Patang nak agiah angin dah ka dia nah. Jadi Padil bautang sarawa nyo nah. Sarawa 501 ko nyo keceknyo ka nyo jua. 2 lusin dak salah nah. Banyak, Mak. Banyak pitih nah 2 lusin tu. Itu, tigo pakai di Bogor dia nah. Dia kan terkenal palua dia enggak? Ya. Tapi dia ndak kaitu bana perasaan dia ka urang tu. Masih ado je jiwa apo dia. Paja kapalo sajo ado, tak ado. Tak ado, ya? Tak ado, tak macam tu. Jan urusan-urusan tu nyo lai. Awak je nak urusan nyo. Ya, Alkawi tu carinyo ndak? Alkawi ado mancarinyo. Ah, tu nah, aku duduak bola nah. Kalau jo Alkawi kok ado, kok tu ado, biaso tender nah. Ado jalan nah. Lalu. Yo. Kalau janggo, dia sajangka nah. Ah, itu punyo nah. Ah, itu cik, ado model pambuek-pambuek urang mah, penampilan tu lah. Oh, baik. Ah, seolah-olah nyo dak urang baik-baik. Kalau apo tu, Alkawi sudah dia apo, dia raso ko acara ka Dubai bisuak mah. Urang tak sanang nanduk sinan di Dubai tu. Ah, sudah nyo makan pitih tu nah, dia jaleh tu nah. Tanyo salero lai. Sobok nyo pacik mah dia. Ah, itu cari lah tu. Ya. Dewasa 20.000. Remaja 18. Ya. Nanti ojek ya. Ah, ni karek lah tu. 5.000 pitih ni. Wah. 5.000 pitih ya? Ya, 5.000 pitih lah nah. Nah, biar kecil ya. Saya dak samo di Ican dah. Apa tu Ican, bah? Ican tu, oh, tarang gadang eh tu. Nyo proyek, nyo cako proyek. Cako lah proyek apo? Patang di pasar Jati Bening dah, dapek lah nyo proyek caknyo nah. Indak pernah salasai. Jadi tu, Sai. Pitih nak kusuruh ka dalam eh. Manga dah pitih tu ya? Patang pitih apo lah nyo punyo lantak nah. Pitih halal bihalal lah, naik KM. Banyak dapek dia. Eh, bagadang paja itu nah. Bako lah barasi sakali. 5.000 ya, Mak? Kalau 5.000 tu sebenarnya itu. Karena di situ tu, 5.000 ya. Aduh, rubah ni. Ni ka rumah siapo je tu, Mak Dewi? Cari ka kolak dari limo boleh tu. Lek. Eh, mana tu, Lek? Kama? Hah? Ah, carito tu. Ko bana-bana carito nak urang tu, ko kalek dinayo dek urang. Eh, bila ka pulang, Syek? Dah tu, Den. Ah, kalek ka pulang tu, baa den tingga kalek. Pandai-pandai amak maponyo tu. Dak amuah pandai amak se, panjang amak ka amak se taruih beko. Kalek nan baulah. Awak tu nan bayia. Kalau tu lah salasai nyo baduo namo. Dia di sia, lah, ado nan cari tu lah. Tak tahu den. Nak rambui batanyo tu ko. Ndak lah, santai den. Kalau kau di Tanah Abang, di Tiko, di Tiko, mancari si Ican tu. Aku ni dengan duit carito sen den. Antaro si Ican iko jo Kawi, baa carito nyo? Ndak lah, dah, dah. Kalau minta anak urang tu, awak ndak usah ikut campur lah, kalau. Sagan awak dinyo, tu urang lah tinggi ateh tu. Eh, ya mamak manggi ceramah panjang sih mah. Apa lameh dia? Lamo manangah deh, cubo lah bajuang lai. Ayo deh lah. Mati dah kito. Dah makan kicik ni, dan tu ni nah. Udah deh madu ni ya, yo Ican. Burun-burun Ican. Ati Ican. Preman, ado dah preman. Ha, jadi kalau diburuinyo, urangnyo ka kalek tu madok lai. Ha, iyo lah mak kawan yang alek. Iyo sanang kawan yang alek. Mati lah Ican. Assalamualaikum. Assalamualaikum, Chan. Eh, dah. Eh, Chan. Sorry, Chan, malam-malam gaduah, Chan. Kalau babisnis kan ado pernah tagaduah, kan? Duit, Chan. Dah tu, dah tu, dah. Eh, lah, dah tu, aro, ah. Ah, biasa dah. Dah. Dah, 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 dah. Ah, ko Chan ah. Ko bukan sangajo balambek-lambek datang tampek Ican. Jak patang lah tanyo kanto barau ado sobok Ican kecek kanto barau ndak ado doh. Jadi, tiok ka rumah Ican ndak ado doh. Ah, kini alhamdulillah bisa sobok Ican. Ko nan patang bawa pulang ka Ican baliak, tarimo kasih. Chan. Oh, iyo, tarimo kasih banyak, Dal. Semua. Tarimo kasih, Chan. Tarimo kasih banyak, Dal, yo. Yo, Chan. Hah? Ondeh Daal. Apaan tu? Yo salah sangko den ka Ican gara-gara kalek. Kurenah rantau kami mainkan, dek dunsanak tolonglah danga, nan buruak tolong dibuang sajo. Dalam curito kami bapasan, usah capek tamakan asuang pitanah, hanyo ka mambuek silang sangketo.